Dipa Nusantara Aidit atau DDTN Aidit dikenal sebagai pemimpin Partai Komunis Indonesia PKI yang riwayatnya berakhir tragis usai tragedi gerakan 30 September ke-30S tahun 1965. Sosok bernama asli Ahmad Aidit ini sudah khatam mengaji sejak kecil. Sedari dini Ahmad dan adik-adiknya dididik secara Islami. Sebenarnya sepulang sekolah, mereka belajar mengaji di bawah bimbingan sang paman Abdurrahim. Orang-orang sekampung mengenal Ahmad sebagai bocah yang alim, rajin ke masjid, juga pandai mengaji. Ahmad kecil juga kerap bertugas melantunkan azan di masjid. Diungkap Satriana Priyotomo dalam Aidit Marsimus Lenisme dan Revolusi Indonesia tahun 2016 yang sering diminta untuk mengumandangkan azan karena suaranya dianggap keras dan lafalnya jelas. Menjelang dewasa, Ahmad Aidit mengganti namanya menjadi Dipa Nusantara Aidit. Ia memberitahukan hal ini kepada ayahnya yang menyetujuinya begitu saja. Dari Belitung, Aidit berangkat ke Jakarta dan pada 1940 ia mendirikan perpustakaan antara di daerah Tanah Tinggi, Senen, Jakarta Pusat. Kemudian ia masuk sekolah dagang, School. Ia belajar teori politik Marxis melalui Perhimpunan Demokratik Sosial Hindia Belanda yang belakangan berganti nama menjadi Partai Komunis Indonesia. Dalam aktivitas politiknya, itu pula ia memulai berkenalan dengan orang-orang yang kelak memainkan peranan penting dalam politik Indonesia seperti Adam Malik, Khairul Saleh, Bung Karno, Bung Hatta, dan Muhammad Yamin. Menurut sejumlah temannya, Hatta mulainya menaruh banyak harapan dan kepercayaan kepadanya, dan Ahmad menjadi anak didik kesayangan Hatta. Namun belakangan mereka berseberangan jalan dari segi ideologi politiknya. Meskipun ia seorang Marxis dan anggota Komunis Internasional Komintern, Aidit menunjukkan dukungan terhadap paham Marhainisme Soekarno dan membiarkan partainya berkembang tanpa menunjukkan keinginan untuk merebut kekuasaan. Sebagai balasan atau dukungan terhadap Soekarno, ia berhasil menjadi sekjen PKI dan belakangan ketua di bawah kepemimpinannya. Peristiwa G30 SP. Pada 1965, PKI menjadi partai politik terbesar di Indonesia dan menjadi semakin berani dalam memperlihatkan kecenderungannya terhadap kekuasaan. Pada tanggal 30 September 1965, terjadilah tragedi nasional yang dimulai di Jakarta dengan diculik dan dibunuhnya 6 orang jenderal dan seorang perwira. Peristiwa ini dikenal sebagai peristiwa G30S. Pemerintah Orde Baru di bawah Jenderal Soeharto mengeluarkan versi resmi dia bahwa PKI lah pelakunya, dan sebagai pemimpin partai, Aidit dituduh sebagai dalam peristiwa ini. Tuduhan ini tidak sempat berbukti karena Aidit meninggal dalam pengejaran oleh militer ketika ia melarikan diri ke Yogyakarta dan dibunuh di sana oleh militer. Sebagai pemimpin Partai Komunis Indonesia, DN Aidit jelas tak luput dari pembantaian pengikut PKI pasca peristiwa Gerakan 30 September atau G30S. Setelah sempat menghilang pada malam hari peristiwa G30S, Aidit ditemukan di Solo. Pada saat penangkapan, Aidit bersembunyi di dalam sebuah lemari. Pada saat itu, dia ditemukan oleh Kolonel Yasir Hadiproto, Komandan Brigade 4 Infanteri, dan para anak-anak buahnya. Jika diserahkan kepada Bung Karno, pasti akan memutar balikan fakta, sehingga persoalannya akan jadi lain, ungkap Yasir. Pada pagi buta, Yasir pergi dengan membawa Aidit meninggalkan Solo, memasuki Boyolali. Yasir membelokkan mobilnya menuju ke markas Batalion 444. Di sana, ia menanyakan pada Mayor Trisno, Komandan Batalion, apakah ada sumur di tempat itu? Sang komandan menunjuk sebuah sumur tua di belakang markas. Yasir kemudian membawa Aidit ke sana. Di depan sumur, Yasir mempersilahkan tahanannya untuk mengucapkan pesan terakhir. Namun,
Waktu itu, justru Aidit mengumandangkan pidato dengan berapi. Mendengar pidato itu, Kolonel Yasir dan para anak buahnya naik pitam. Dia langsung menembak Aidit dengan peluru hingga dadanya berlubang. Jenazahnya langsung tersungkur dan masuk ke dalam sumur.